أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، ما يذكر إلا أولو الألباب. قال الإمام المفسر رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. الشيطان يعدكم الفقر. Dhinèng sètan panèka ko'-nako' dâ' sampèyan kabbhi, al-faqra, dâ' kafakiran. يخوفكم به إن تصدقتم فتمسكوا. Matako' sètan dâ' sampèyan kabbhi bi kalabân kamèskènan. Lamon asadhâka, pasèra sampèyan kabbhi, فتمسكوا, maka ngèkker sampèyan kabbhi. Neggu' dâ' ka dhunnya. ويأمركم بالفحشاء, bân marènta sètan dâ' ka sampèyan kabbhi bil fahsya kalabân kajhubâ'ân. Napa sè èkoca' fahsya? Jhubâ' ghânto البخل ومنع الزكاة. Cerrè', ومنع الزكاة, bân nyegghâ zakat. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. Dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka ajhânjhi sampèyan kabbhi على الإنفاق, atas nafkah, atas keluar biaya. مغفرة, dâ' saporana dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, لذنوبكم, dâ' ka dhusana sampèyan kabbhi, وفضلا, bân kaotamaan. Napa sè maksod kaotamaan ghânto? رزقا, rejekkè, خلفا منه, halè kaghântè منه, dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. والله واسع فضله عليم بالمنفق. Dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka sè luas ponapa paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. عليم, tor onèng, بالمنفق, kalabân sè asadhâka. Oke. Dhâddhi ghânto, selanjutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem du ayat samarèna nerrangaghi tentang ko'-nako' sètan. Oke. Dâri kafakiran. Kan ayat sè pertama, sè nomer dua, faham sè bhendher dâ' Qur'an. Oke. Coba kèng ayat sè nomer dua, يؤتي الحكمة من يشاء. Aparèng pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka hikmat, العلم النافع المؤدي إلى العمل. Dâ' èlmo sè manfaat, sè nekka'aghi ponapa èlmo إلى العمل, dâ' ka amal. Oke. من يشاء, dâ' orèng sè kasokan pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Nèng pasèra orèng sè èparèng orèng dâ' ka èlmo, hikmat ko' èlmo sè teppa'. Bânnè sakadâr èlmo onèng malolo, tapè èlmo sè teppa'. Carana alaksana'aghi, ngartè'è, faham, bân carana alaksana'aghi. Nèka sè èkoca' hikmah. Sè èbungkos kalabân kebijaksanaan-kebijaksanaan. Karena bâdâ èlmo kadhâng justru sajân alim, sajân malopot dâ' tèngkana. Tapè orèng sè èlmona manfaat, faham dâ' Qur'an, faham dâ' ka hadis, faham dâ' ka èlmo ulama, nèka فقد أوتي خيرا كثيرا, maka ongghu-ongghu èparèngana orèng خيرا كثيرا, dâ' ka kabhâghusân sè bânnya'. لمصيره إلى السعادة الأبدية, karena dhâddhina orèng إلى السعادة الأبدية, dâ' ka kaontongan sè bhângsa salanjhângnga. Nah, orèng sè andi' èlmo nafi', Salamet dhunnya akhèrat. Napa bhâi sè ètemmonè, napa bhâi sè èalamè dâlem kaodi'ân dhunnya, bân napa insyaallah dhâddhi kabhâghusân ila sa'adatil abadiyah dâ' ka jembhârân bân dâ' ka ontongan sè salanjhângnga neng alam akhèrat. "Wa ma yadzdzakkaru illa ulul albab," bân ta' enga' kecuali orèng-orèng sè andi' akal. "Fihi idghamut ta' fil asli fid dzali yatta'idhu." Bân ta' èmot, bân ta' ngala' burukan, bân ta' ngala' pelajaran. Nèka ma'nana yadzdzakkaru. Fihi lam yadzdzakkaru, dhinèng ngèrèp ta' è dâlem asal. Asal yatadzakkaru. Tadzakkara yatadzakkaru tadzakkuran. Fi dzal è dâlem dzal. Ta' èrèp neng dzal, paè tasydid adalah. Dhâddhi yadzakkaru. Ma'nana yatta'idhu. Ngala' burukan, bân ta' bisa ngala' burukan, bân ta' bisa ngala' pelajaran, illa ulul albab, kecuali orang-orang sè andi' akal, ashabul uqul, sè andi' pan-bârâmpan akal. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabhârraghi dâ' ka kaulâ bi' sampèyan kalabân sabâb-sabâb kafakiran. Ternyata sabâb kafakiran ko'-nako' bâter-kabâter sè èpadâpa' sètan dâ' ka pèkkèran manossa. Sètan lakar la mosona manossa dâri awal. Sebelum bâdâ manossa neng dhunnya, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lakar la ècanangaghi, èomomaghi bahwa, oke, sètan moso sè saongghuna èkaandi' manossa. Lambâ' èghâbây ghâmbhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parmosona awwalla manossa sareng sètan, sareng iblis. Awwalla manossa bân awwalla sètan. Iblis bân na' potona, Nabbhi Adam bân na' potona. Molaè zaman lambâ' sabellunna bâdâ kaodi'ân neng dhunnya, paperrangan tarik-menarik è antarana sè duwâ' la kala terjadi sampè' paghi' arè kiamat. È masè mennang dâri manossa maso' sowarghâ, è masè mennang dâri sètan bhika maso' naraka. Oke. Bân sètan lakar la asompa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala molaè lambâ'. Sampon hasad dâ' ka, oke, bân takabbur, bân sombong dâ' Nabbhi Adam. Dhâddhi karena parmosoan sè muncul dâri sombong, arasaan bhâghusân tèmbhâng mosona, bân ètambâi kalabân hasad, malarat bârâs. È ghâmbhârân sè partama. Kan bânnè è antarana sètan bân manossa, è antarana manossa bân manossa. Mènang sè'èran, "Kullul adawati turja salamatu." Sadhâjâ parmosoan bisa èarep salamet, ya. Moso bisa kadhâng akor dhâddhi kanca. "Illa man adaka min hasadi." Kecuali orèng sè moso dâ' ka sampèyan min hasadi, sabâb hasad. Ya, hasad, mungkin. Mon èghâbây parkara sè parlo sokon jhâu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâlem surah Al-Falaq. "Min syarri hasidin idza hasad." Yasin, ya, mah. "Alam a'had ilaikum ya bani Adam, alla ta'budus syaitan." Apa engko' lo' marè ngabâlâ dâ' bâ'na kabbhi na' poto Adam? Jhâ' toro' sètan. "Alam a'had ilaikum ya bani Adam, alla ta'budus syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin." Sampon sètan moso sè palèng peddhâng. Mungkin nafsu mosona rèya, mosona manossa, dhunnya mosona manossa, tapè samar. Tapè sètan la kala jelas, sabellun sadhâjâna dhâddhi moso, sètan dhâddhi moso dâ' ka manossa. Mangkana sala sèttong, ngghi, kapentingan sètan maghâghâr manossa dâ' ka sabâb-sabâb kadhusaan. Dengan segala cara dâ' ma'akal manossa sè lo' ongghâ dâ' ka sowarghâ, sè ghâghâr dâ' apoy naraka. Sala sèttong kalakowanna sètan èterrangaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng ayat ka'dinto, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Bân la kala èkasompa bi' sètan molaè lambâ'. Di asalla Allah Subhanahu wa Ta'ala kodhu makalowar Nabbhi Adam dâri sowarghâ kodhu. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala la kala aghâbâdhi Nabbhi Adam untuk essèna bhumè. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sebelum Allah adhâbu, sebelum Allah abâdhi Nabbhi Adam, la adhâbu dâ' para malaèkat, bân apa ngomong dâ' para malaèkat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Engko' aghâbâyâ makhluk neng bhumè. Tapè bi' Allah sabâ' neng sowarghâ tatangghâ sareng malaèkat. La lo' mungkin Allah nondhung yan-bâriyân Nabbhi Adam dâri sowarghâ dâ' ka dhunnya. Adam kalowar dâ' ka dhunnya. Tapè Allah andi' hikmat, andi' kebijaksanaan. Èghâbây sandiwara parmosowan è antarana sètan bân Nabbhi Adam neng sowarghâ. Sètan èpatakabbur, sètan hasad, sehingga sètan dhâddhi sabâb kalowarra Nabbhi Adam. Dhâddhi Nabbhi Adam neng hakèkat ro kèng anoro' sandiwara. Malè Nabbhi Adam lo' kalowar yan-bâriyân dâri sowarghâ, tapè sè èpakalowar lèbât cara sè èator sareng Allah, sambil lalu nerrangngaghi Pangèran bahwa bâ'na èpatoron bi' engko' ka bhumè kèng kèngè'è, bi' engko' ètoron sètan sebagai moso bân parjuwangan odi' neng dhunnya. Kan Iblis atokar sareng, èngghi sareng Nabbhi Adam bân nentang dâ' Pangèran. "Ana khairum min." Pangèran, kaulâ lo' ngormat dâ' Nabbhi Adam, karna kaulâ lebbi bhâghus tèmbhâng Nabbhi Adam. Kaulâ lebbi lambâ', kaulâ lebbi bânnya' èlmona, kaulâ lebbi onèng dâ' ka kabâdâ'ân, dâ' ka alam ghânto sabellunna Nabbhi Adam dhâddhi. Bân kaulâ èghâbây dâri apoy, Adam èghâbây dâri napa? Dâri abu. Bi' ulama èdhâbuwâghi, alasan palèng sala partama, oca'na Iblis sè lo' endâ' ngormat dâ' Nabbhi Adam, kalabân alasan Iblis dâri apoy, bân Nabbhi Adam dâri abu. Iblis andi' qiyas fasid, ngiyassaghi bhâghus abâ', oke, dâri apoy, kalabân bâdân Nabbhi Adam dâri abu. Padahal belum tentu apoy lebbi bhâghus dâri abu. Abu bisa èghâbây bangunan, apoy bisa ngobbhâr ka bangunan, maghârujung dâ' ka bangunan. Dhâddhi Iblis kalèro, ghâmbhârân partama salaèn karna melanggar dâ' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ternyata lambâ' Nabbhi Adam lèbât waswas. Nabbhi Adam èwaswas. Lo' bisa karna Nabbhi Adam nabbhi lèbât rajina, Siti Hawa. Siti Hawa ngoman dâ' Nabbhi Adam sampè' adhâ'âr buwâ sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bân akadhi salana para anbiya kèngèng nabbhi rè adâ' ngalakonè dhusa. Nabbhi adâ' ngalakonè dhusa. Maka ètakwil sareng para ulama, ètakwil sareng para ulama, Nabbhi Adam sala paham. Sèngko' sè èlarang sèttong ka'-bungka'an neng tengnga sowarghâ. Èngghi. Maka Nabbhi Adam ngala' è ghir-pèngghir. Ijtihad Nabbhi Adam kèng kalèro. Akhirnya Nabbhi Adam neng hakèkat lo' kalèro dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna kèng sala paham. Padâ bi' ulama sè ijtihad dâlem èlmo fikih, bân ternyata sala. Ollè ghânjhârân, Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi mon bâdâ orèng alèm makalowar hokom dâri Qur'an bân hadis, akadhi Imam Syafi'i, Imam Malik, sèttong ngoca' halal, sèttong ngoca' haram, sèttong ngoca' najis, sèttong ngoca' soccè. Sè teppa' andi' ghânjhârân duwâ', sè sala andi' ghânjhârân sèttong. Karna ulama dâlem rangka makalowar hokom, makalowar hokom dâlem rangka untuk kebagusan umat. Dhâddhi sè sala pon mesti èghânjhâr bi' Pangèran. Sadhâjâna mujtahid dâlem èlmo fikih. Èpadâ'âghi bi' nèka sareng para ulama Nabbhi Adam alaihissalam. Kèng sala ijtihad. Sala ijtihad. Walhasil, ghâmbhârân sè partama dâ' ka manossa. Oke, sètan. Sajhubâ'-jhubâ'na bân sabahaya-bahayana moso sè paddhâng dâ' ka manossa. Bân lakona mawaswas. Oke, Nabbhi Adam karna nabbhi lo' bisa èwaswas lèbât rajina. Jhughân ghâmbhârân nomer duwâ', bânnya' rèng lakè' kala ka binèna. Rèng lakè' sè bhâghus rosak kalabân binèna. Sabâb binèna bisa melanggar bhârâng-bhârâng haram, maksiat, bân samacem. Dhâddhi sètan waswas Siti Hawa sampè' Siti Hawa ngoman dâ' Nabbhi Adam. Bân arèya jhughân ghâmbhârân rèng lakè' èsto ka rèng binè'. Ka binèna. Rèng binè' bahkan kadhâng bisa ngalakonè napa-apa sè èkaterro sè binè'. Siti Hawa ngoman. Karna bi' sètan èkoca', èfitna Siti Hawa. Sampèyan èngghi mon ngakan buwâ ghânto padâ bi' malaèkat, lo' matè, bân saterrossa lo' kalowar dâri sowarghâ. Bân asompa sètan. Dhâddhi, uzur. Siti Hawa parcajâ karna lo' toman nemmo makhluk asompa è dâlem kabâdâ'ân ghendhâk. Sèngko' jujur, Iblis. Asompa demi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi sampèyan lo' èlarang bi' Allah ngakan dhâ'âr ghânto karna panjhennengngan dhâddhiyâ manossa. Sakèng sampèyan ngakan buwâ ghânto dhâddhi malaèkat. Aobâ enga' malaèkat sampèyan. Lo' kèra kalowar polè dâri sowarghâ. Maka Siti Hawa terpengaruh. Ngoman dâ' Nabbhi Adam, Nabbhi Adam ijtihad, iyâ pola sè èlarang kèng coma ka'-bungka'an sè è tengnga sowarghâ. Pola neng ghir-pèngghir lo' arapa, maka ngala' ghir-pèngghir. Tapè èdhukana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakalowar lèbât aturan. Mangkana ulama dâlem hakikat adhâbuwâghi, jhâ' sakèng engko' dhâddhi Nabbhi Adam la kala kodhu adhâ'âr dâ' ka'-bungka'an. Karna lèbât adhâ'âr dâ' ka'-bungka'an, hikmatta bânnya', èpakalowar sareng Allah dâri sowarghâ, èpatoron ka bhumè, sè dimma tempat bhumè, sè kèma bhumè ternyata tempat usaha. Tempatnya nyarè ghânjhârân, tempatnya sabbhâr, tempatnya fadilat-fadilat bân keutamaan. Mungkin kalau bâdâ sowarghâ kan marè kodi'ân. Sakèng ko' èbâ'âng pagghun neng sowarghâ, adâ' apa-apa. Setingkat kabbhi pangkaddhâ. Sekamar kabbhi pangkaddhâ. Padâ nè'mat kabbhi. Tapè lèbât hikmah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Iblis èpatokar sareng Nabbhi Adam, sehingga sè duwâ' padâ èpatoron ka bhumè, sampè' dhâddhi usaha è antarana sè duwâ'. Sè duwâ' ngajhâk dâ' ka naraka. Sè partama, Iblis ngajhâk dâ' naraka, sè Nabbhi Adam berusaha untuk lepas dari Iblis, bân na'-potona untuk ongghâ dâ' ka sowarghâ. Nèka sè maksod. Terus hasil bâli polè sètan asompa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala molaè lambâ'. "فبعزتك لأغوينهم أجمعين." Demi kamoljâ'ân Panjhennengngan, Pangèran, dân kaulâ masasar dâ' manossa sadhâjâ. Sadhâjâ manossa, "إلا عبادك منهم المخلصين." Kecuali manossa kabulâna Panjhennengngan dari sekian banyak manossa sè ikhlas. Mangkana ikhlas. Mon terro salamet dâri cobâ'ân sètan, paikhlas atèna kakè alako apa. Alako apa bhâi paikhlas, maka bi' Allah bhâkal èberri' partolongan. Iblis la ngakonè partama, "Kaulâ lo' bisa nyoba orèng ikhlas." Lambâ' Iblis, ratona sètan ngoca', "Dhâddhi ikhlas." Oke. Jadi, walhasil, bâli polè, sètan lakona awes-wes, aganggu, nèbâ'aghi tek-rettek jhubâ' dâ' atèna manossa bân otakka manossa, bâ'eng manossa dâ' kala ghi' mèskèn. Sè partama. Katako'an bân kakobâtèran sè bâdâ neng bâ'eng ketika bâ'eng nyabbhurâ amal dâ' ka masjid. Laghi' engko' tako' lo' andi' ongkos bân samacem. Dâri sètan kabbhi. Sètan. Ngorangè sedekah, sedekah 10.000 èkala', dhâddhi karè 5.000. Harus sè awas-was untuk ngorangè sètan kabbhi. Oke. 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 Bân ayat itu èpakuat sareng sèttong hadis dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ècarèta'aghi sareng ahli hadis, termasuk Ibnu Abi Hatim, dari Abdullah bin Mas'ud, adhâbuwâghi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "إن للشيطان لمة بابن آدم وللملك لمة." Sètan andi' sarèpowan neng atèna na' poto Adam. Èsarèpo bi' sètan. Ègebbhâs, èpaghuli. "وللملك لمة," bân malaèkat andi' jhughân. Andi' pangaruh dâ' ka atèna na' poto Adam, sètan bân malaèkat. Karena hadis laèn, Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, setiap manossa andi' sètan sèttong, andi' malaèkat sèttong, kabbhi. Kabbhi engko' sampè' para anbiya andi' sètan, andi' malaèkat. Namong sètanna para anbiya, para auliya Islam bân lo' nyoro kecuali kalabân kabhâghusân. Kala dâ' ka nabbhi, kala dâ' ka para wali. Mon ko' èbâng ghi' enjâ', sètanna kadhâng mennang. Oke. Maka bi' Nabi adhâbuwâghi, "فأما لمة الشيطان فإيعاز بالشر." Oke. "وتكذيب بالحق." Maka pangaruhna sètan neng atèna manossa, إيعاز بالشر, ngancam kalabân kajhubâ'ân, bân aghândhâghâghi kalabân kabhendherrân. Apa bhâi atèna bâ'engnga sè kenceng dâ' ka ma'siyat bân kajhubâ'ân, ajâ dâri sarèpona sètan neng atèna bâ'eng. Kabbhi rè lo' salamet. Oke. "وتكذيب بالحق," apa bhâi sè makènè' kayakinanna bâ'eng dâ' ka sowarghâ, dâ' ghânjhârân, dâ' bhârâng-bhârâng bhendher, arè gebbhâsan, gebbhâsan sètan dâ' ka atèna bâ'eng. "وأما لمة الملك," èngghi, "فإيعاز بالخير وتصديق بالحق." Anapon gebbhâs malaèkat, gebbhâs èkeppa'è bi' malaèkat atèna manossa, èsarèpo. Arè maka janji-janji bhâghus. Orèng sè kerrong dâ' janji-janji bhâghussa Pangèran, sowarghâ, ghânjhârân. "وتصديق بالحق," bân abhendherraghi, yakin, iman, parcajâ, ajâ sè èpakadâ', ajâ berarti dâri malaèkat. Oke. "فمن وجد ذلك فليعلم أنه من الله وليحمد الله." Dhâbuna Nabi. Maka mon bâdâ orèng atèna bâ'eng condong dâ' kabhâghusân, condong dâ' ghânjhârân, condong dâ' ka, oke, dâ' ka keistimewaan sè èsèpa'aghi Allah neng akhèrat, maka sopajâ asokkor dâ' Pangèran. Sokkor dâ' ka Pangèran. Bân patao jâ yakin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. "ومن وجد الأخرى," bân bâdâ orèng sè mangghi neng atèna. Oke, kageddhâ'ân bân kakobâtèran dâri kama'siyat bân samacemma. "فليتعوذ من الشيطان." Maka nyo'on jhâu dâ' ka Allah dâri sètan. ثم قرأ, maka adhâbu Kanjeng Nabi, "الشيطان يعدكم الفقر ويأمر بالفحشاء "Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla." Ayat kènto sè èbâca bi' Nabi. Teppa' nerrangaghi bahwa manossa andi' kanca duwâ', kanca sètan bân kanca malaèkat. Ayat pertama. Jadi, sètan termasuk dari makhluk sè èberri'in kakobâsaan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mencoba dâ' ka atèna na' poto Adam. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron Qur'an dalam rangka pertahanan na' poto Adam. Matoron para anbiya, matoron èlmo, madâpa' èlmo dâ' manossa lèbât para ulama bân samacem. Dalam rangka manossa malè andi' pertahanan dâri sètan. Mangkana èdhâbuwâghi sareng ayat, sampè' kèngèng manossa makè sètan ampo aganggu dâ' bâ'na kalabân kemiskinan, kekhawatiran, katako'an, sampè' ngalo'on dâ' asadaka, kèngèng. Wallahu, èngghi, ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Jadi, pagghun Allah Subhanahu wa Ta'ala sè luas rahmat, sè luas paparèng. Maka Allah sè bisa, napa, manyata atau abuktèyaghi bhârâng sè èjhânjhiyaghi bi' Allah neng dhunnya, bân parkara sè èjhânjhiyaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng akhèrat. Allah sè onèng dâ' sampèyan bân bhârâng sè èkasadaka, Allah sè malès dâ' ka sampèyan bân bhârâng sè èkasadaka. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Kèngèng. Sadhâjâ ma, kalèma umum. Allah adhâbu neng dâlem Qur'an, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Bân lo' infak sampèyan kabbhi dâ' sèttong-sèttong parkara sè kènè', sè rajâ, sè samar, sè paddhâng, fahuwa yukhlifuh. Allah sè aghântè'è. Mostè ghântè'è Pangèran. Adâ' sadaka, infak, bân bhâjârân dâlem bab-bab kabhâghusân kecuali ghântè'è. Ta' kèngèng, "Wa huwa khairur raziqin." Allah sè lebbi palèng bhâghussa sè aberri' rejekkè. Bânnè sètan. Bânnè bos bâ'na. Bânnè kalakowanna bâ'na. Bânnè kantorra bâ'na. Bânnè jabâtânna bâ'na. Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa huwa khairur raziqin." Kèya sè maksod. Bân kèngèng, dâlem rangka ka'dinto Allah parèng kabhâr dâ' ka manossa lèbât hadis baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ècarèta'aghi sareng Imam Bukhari bân Imam Muslim. Hadis sahih, muttafaq. Hadis muttafaq. Bahwa, "Ma min yaumin yusbihu fihi al-ibadu illa wa malakani yanzilan." Adâ' sèttong arè sè lakar ghellâ' maso' sobbhu manossa neng sèttong arè kènto pagi-pagi. Sadhâjâ manossa maso' bâkto pagi, "illa wa malakani yanzilan," kecuali Allah matoron duwâ' malaèkat. Matoron duwâ' malaèkat dâ' bhumè. "Yaqulu ahaduhuma, Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Sala sèttong malaèkat adu'a dâ' orèng sè asadaka. Sè makalowar pèssèna, biayana untuk keluarga, untuk anak, untuk biaya apa pun, untuk kabhâghusân-kabhâghusân. Ya Allah, parèngè orèng sè ainfak khalafan ghântè. Malaèkat adu'a. Saarè samalem, molaè ghellâ' pagi. Èngghi, "Wa yaqulul akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafa." Bân sè malaèkat nomer duwâ' ngoca', adu'a dâ' Allah, "Ya Allah, èngghi, ghântè'è orèng sè ngèkker, sè nahan dhunnyana, lo' èsabâ' dâ' kabhâghusân, lo' èzakatin, lo' èsabâ' dâ' kawâjibhân bân parkara-parkara bhâghus sè sonnat, èngghi talafa dâ' karosakan." Mangkana orèng cerrè' mostè rosak. Cerrè' pada akhirnya meskipun dhunnyana pagghun bâdâ, abâ' lo' ngarassa'è. Ajipun jhughân sudah sèksa dâri Pangèran. Termasuk sèksa. Orèng cerrè'. Kadhâng abâ' dhibi' lo' ngarassa'è. Apa polè orèng laèn? Bânnya' orèng cerrè', mobil bânnya' èto ajhelling. Abâ' bân arè bân malem ahondaan. Padâ bi' orèng nganè mobil. Dâri èman ka mobil. Sènga' jhâ' orèng cerrè'. Palèng rogina manossa neng dhunnya rè cerrè'. Abâ' odi' padâ bi' odi' mèskèn, tapè sala matè èhèsab padâ bi' èhèsab orèng soghi. Èhèsab bi' malaèkat dâ' ka dhunnya sè lo' toman èrassa'aghi neng dhunnya. Andi' roma bânnya' polowan, lo' toman èkennengngè. Sè èkennengngè sèttong. 29 roma, ghudhâng, lo' toman èkennengngè, sampè' matè. Lo' tao rassa. Ana'na sè abu-abu. Ècerrè'-cerrè'. Iyâ, andi' mobil, wah, polowan, andi' Honda semana, andi' koleksi orèng kan bâdâ lebur ka bhârâng-bhârâng sè apa, sè lo' èangghuy. Mana ndak bhârâng bi' bhârâng sè èangghuy. Kalambhi bânnya' orèng. Kadhâng-kadhâng ko' ajhelling orèng soghi, bânnya' tokona. Tapè apa sè èangghuy bân arè? Kaos cap roko' opet. Kathok lo' sampè' kato'o. Abâ' arè ngadhâng tokona, soghi. Sandal, sandal japit. Arè bi' orèng mèskèn. Pagi bâdâ ngadhâng tokona, sèyang bâdâ ngadhâng tokona, maghrib bâdâ ngadhâng tokona. Os-naos ko' kathok. Bilâ sè pèssèna miliaran. Coba cè' sakèng paotang kan kok. Nah, sabâ' mungkin cè' èman saompamana paotang. Kakè mon èman paotang kok orèng paotang. Orèng otang rè andi' ghânjhârân sedekah ghi' abâli pèssè. Mon saompamana èman, mon sabâ' ka masjid rèng èlang lo' abâli polè. Saompamana paotang, bhânto orèng-orèng sè kabhutowan. Èngghi, orèng aotang, èngghi, kèra bi' ulama ghânjhâr, kan. Bâdâ ulama adhâbuwâghi, padâ bi' asadhâka ka'ènto sakalèyan. Sampè' dâpa' dâ' jhânjhina, mon dâpa' dâ' jhânjhina ghi' lo' majâr, èsapora orèng sè andi' otang, ghi' nantos, ghi' nantè', maka bi' Pangèran èsadhâka du kalè. Bân arè andi' sadhâka. Dhâddhi, mon otang 1 juta sabulân, arè bi' sadhâka 1 juta bân bulân. Bân arè, salama sabulân. Mon dâpa' laghi' ternyata ghi' pamondur orèng asapora. Arè padâ bi' sadhâka 2 juta. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi 10. 1 juta, 10 juta. Mungkin cè' cerrèng, mungkin cè' cerrèng, pèssèna tako' èlang. Orèng otang ghi' abâli polè serrè laghi'. Ngan jhâ' enga' jhâ' sampè' odi' enga' orèng mèskèn sementara bân andi'. Angghuy bi' Allah, èngghi bi' Allah laghi' mon bhârâng sè anyar, sè laju èangghuy, èberri' sè anyar. Iyâ, mon sè anyar èangghuy, sè laju èbâghi dâ' orèng laèn, èghântèng polè sè anyar. Bâ' enga' rejekkè mon lo' èpajhâlân mampet padâ bi' aèng. Aèng, apa, penimbunan neng attas roma penimbunan, pas sompet. Terros iyâ aèng la saghiyâ la. Coba juga pajhâlân. Laghi' terros ajhâlân. Rejekkè padâ bi' aèng aghântè. Mon bân andi' penampung aèng dâri songay, pas totop. Iyâ, bâkkun aèng sè dâlem penampungan ghellâ' napa' saliter, la saliter. Coba bukka'. Sè saliter aghili dâ' jeddhing, aghântè saliter polè, aghântè saliter, dâ' ngarè, yâ. Dhâddhi, bukka' jhâlân-jhâlân rejekkè. Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhengngaghi padâ bi' pèt. Iyâ, arè sè maksod. Oke, dhâddhi bi' Pangèran, oke, bi' malaèkat, sabbhân arè bâdâ sè adu'a, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Dhân Pangèran orèng sè lakar ainfak, makalowar rejekkèna è dâlem jhâlân-jhâlân sè èkaleburi bân èkarènnaè ajunan, ghântè'è parkara-parkara sè maghâmpang, sè maghâmpang rejekkèna. Dhâddhi rejekkè jhâ' sempit, engko' andi' lako. Bânnè lako jhâ' malolo rejekkèna kakè, bânnya' jhâlân. La salaèn sè lo' èkatèla' rèya, mon lo' èsadhâkaè, mon lo' èsadhâkaè rejekkè sè èkatèla' jhâ' lo' kèra bisa dâteng. Di jhâlân rejekkè bâdâ duwâ', bâdâ sè èkatèla' bi' kakè la nyata rèng tanè iyâ sabâna. Mon kantor iyâ jabat, yâ. Mon, iyâ, arè sè maksod. Mon dhâghâng iyâ la pasar. La bâdâ sè rejekkè-rejekkè lo' èkatèla'. La, sè lo' èkatèla', lo' kèra bukka', lo' kèra bâdâ, mon lo' kèng sè èkatèla' arè èsadhâkaè ghâllu. Sadhâkaè pasar kakè, laghi' bi' Allah bherri'in jhâlân laèn, laènna pasar, laènna pasar kèna. Laènna pasar. Lo' maso' akal, mon. Bânnya' carèta mungkin la kala abânta. Enggak, bâdâ sèttong, apa, sèttong orèng alèm terro ka Mekkah. Tapi biayana cokop untuk abâ' dhibi' malolo. Mandina'aghi keluarga adâ'. Adâ' èngola. Nyatana secara hukum syariat lo' wajib mangkat. Namong karna, èngghi, dhâlem orèng alèm, maka embu'eng bân ana'eng bân keluargana nerrana kabbhi. Empon, Ka', sampèyan la mangkat. Insyaallah, Allah, kor sampèyan ikhlas sè haji, ikhlas sè umroh, atau ikhlas sè entar dâ' Mekah Madinah, bi' Allah bhâkal èghântèna. Rèng alèm, tawakkal. Kaulâ rèna sampèyan la lo' akarè biaya sama sekali, mungkin laghi' Allah sè ngantè. Mangkat kalabân ikhlas, ya, mangkat ikhlas, tawakkal, sè èdina'aghi keluargana jhughân ikhlas bân tawakkal. Mangkat ollè sajjhâm. Ghun mangkat dâteng rombongan rajâ. Dâteng rombongan rajâ nyarè aèng. Rombongan kawal, sè sèngè satèya bâdâ kawalan pakwal polisi. Ambu neng adâ'na romana rèng alèm sè mangkat. Makè tanya'aghi, "Sapa andi' roma?" "Fulan bin Fulan." "Engko' mènta'aghi aèng." Rajâna, presiden arjâ. Èberri'in aèng. Èngghi bâdâ pangawal entar dâ' ka romana. Nèka bâdâ rajâ ambu neng adâ'na romana sampèyan. Presiden arjâ mènta aèng, berri'in sagelas. Sanyènom cè' nyaman, lo' toman nyaman nè. Karna dhâlem orèng alèm, dhâlem ahli èlmo. Engko' lo' toman arassa. Ngènom aèng salama odi' neng dhunnya nè'mat èng arèya. Makè tanya'aghi, "Romana sapa?" "Fulan bin Fulan." "Kamma orèng?" "Mangkat ka Mekkah." Kèng karè rajâna bân keluargana dâlem. Makè èbukka' katèmang sè dâri emmas. Atèmbhâng rajâ. Èsabâ' èngghi, èpaka attas. Ngoca' dâ' rombongan menterina. Sapa sè arassa tang bawahan, tang pejabat, bukka' katèmbhâng bâgi. Bukka' kabbhi menteri-menteri bân pejabat kabbhi, peddhângnga sè emmas bâgi-bâgi dâ' ka. Èngghi. Sampè', èngghi, lo' adâ', èngghi, napa, emmas bân permata sè èberri' rajâ ghellâ' lo' adâ' sampè' 4 taon. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè, èngghi, sè maghâmpang. Bân sala sèttongnga untuk maghâmpang rejekkè justru èbâgi ka orèng. Sajân èman, sajân bhuto, sajân bânnya' ghântèna. Bâ'eng teppa'na bhuto, andi' 10.000, bâgi kabbhi. Kèng kodhu payakin. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Bâ'eng lo' èangghep dâpa' dâ' kabhâghusân bi' Allah sampè' bâ'engnga makalowar bhârâng sè cè' kabhutowan onto' orèng laèn. Sè tèngko lapar, kèng dinah bâgi, laghi' bi' Allah èberri'in akel-tèkel. Kor pè ikhlas dâ' Pangèran. Nèka sè maksod. Bân neng ayat sè, èngghi, sè budiyân Allah Subhanahu wa Ta'ala nyinggung tentang hikmat atau èlmo sè èparèngaghi dâ' ka manossa. Artèna ngakhèrè kalabân, èngghi, kalabân sèttong kenyataan, lo' kèra bisa atoro' dâ' ka èlmo kecuali orèng sè bisa ngala' manfaat dâ' ka peringatan, dâ' ka mau'izah bân samacemma. Orèng sè samporna akalla, sè salamet akalla, nèka sè biyasa, sè bisa ngartè dâ' ka dhâbuna Allah Subhanahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Infakaghi engko' sè ngèntè." Dhâri adâ', jhâ' atoro' sètan, atoro' sèngko'. Tapè kadhâng kakowadhân iman, èngghi, kok bisa, èngghi, anapa kakowadhân iman neng manossa tergantung okoran masing-masing. Maka kita ngèdhing Qur'an bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mesti aghântè'an dâ' ka orèng sè infak, aghântè'an neng dhunnya, aghântè'an neng akhèrat. Aku kadhâng lo' parcajâ, tako'. Dhâddhi lo' bisa mèlang katako'an kecuali lèbât èlmo. Ulama. "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Oke. Oke, mangkana duwâ' rè karena èpapolong bi' Kanjeng Nabi sèttong hadis. Sè pantes èkaèrè orèng mon andi' duwâ', èlmo bân soghi sè manfaat. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "La hasada illa fi itsnain." Lo' parjhughâ èkaèrè kecuali duwâ' orèng, duwâ' orèng. "Rajulun atahullahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq." Orèng sè èparèngè dhunnya halal bi' Allah, bân èpatadâ' dhunnya halal ghellâ' onto' è lem bhârâng kabhâghusân bân bhârâng kalerressan, parjuwangan. Bâgi fakir mèskèn, bâgi masjid, bâgi. Arèya parlo ka hasad engko' iku. Sè maksod hasad dinna' bânnè hasad jhubâ', tapè èrè. Parlo èghâbây parlomba'an. Nomor dua, "Wa rajulun atahullahu al-hikmah, fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha." Bân orèng sè èparèngè èlmo, abâ' ngamallaghi dâ' èlmona bân ngajhârraghi ka orèng laèn. Arèya orèng soghi duwâ'. Imma orèng andi' dhunnya halal, abhânto dâ' bhâlâ tatangghâ bân parkara-parkara kabhâghusân. Arèya kaèrè. Oke. Nomor dua, orèng sè èparèngè èlmo bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlmo sè amanfaat, èlmo sè teppa', èlmo sè bijaksana, abâ' ngamallaghi dâ' ka èlmo, bân ngajhâri dâ' ka orèng laèn. Nah, duwâ'. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala neng duwâ' ayatna, iyâ, abahas tentang orèng sè ainfak kalabân kasoghiyân, bân ainfak kalabân èlmo. Bân jhughân bi' ulama èdhâbuwâghi, mon lo' soghi, infak kalabân èlmo. Termasuk polè jhughân bhârâng sè bisa èkasadhâka bân palèng bhâghus sadhâka, nyebbhârraghi èlmo bân kabhâikan dâ' orèng laèn. Lo' kodhu ulama. Lo' kodhu kèyaè. Apa èlmo sè èkaandi' bâ'na tekka' kènè', ajhâk orèng laèn. Dâ' ka daerah èlmo, dâ' ka daerah ulama, dâ' ka daerah kabhâghusân. Ajhâk. Arèya sè maksod. Dhâddhi, oke. Mangkana termasuk polè jhughân, apa? Tabungan sè rajâ bâgi. Tabungan sè rajâ ngajhârin asadhâka èlmo dâ' ka orèng laèn. Bahkan palèng bânnya' bân palèng barokah sadhâka èlmo. Ngajhârin sèttong orèng bhâjâng. Maka bhâjâng orèng ghellâ' salama odi' kollè bi' kakè. Kabbhi bhâjâng fardhu, bhâjâng sonnat kakè mèlo. Lebbiyân bi' bank, kè. Bungana lebbiyân bi' bank. Bungana. Bunga ibadah, bunga ghânjhârân. Lagi orèng sè ajhâr bâ' ghellâ' ngajhâr ka ennem. Mon anang lèma', berarti bâng andi' ghânjhârân ennem la. Bhâjâng orèng ennem èkollè kaè kabbhi. Aè laèn wirid, laèn dzikir, laèn amar ma'ruf nahi mungkar, laèn èlmo hokom halal bân samacem. Aè, pas ternyata sè ajhâr bâ' dhâddhi ulama, ngajhâr ka santrè, ngajhâr dâ' masyarakat. Berapa? Terros berkembang arè. Makana Allah Subhanahu wa Ta'ala nyinggung neng akhir, oke. Neng ayat sè budiyân, oke, "Yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira, wa ma yadzakkaru illa ulul albab." Nyinggung èlmo sè manfaat. Èlmo sè manfaat termasuk sedekah sè palèng rajin mon sebbhârraghi dâ' ka orèng laèn. Dua parkara ghellâ' èsebbhut sareng Kanjeng Nabi neng sèttong hadis, lo' ollè kaèrè kacuali orèng dua. "Rajulun atahullahu malan, oke, fasallatahu fi halakatihi, oke, fi halakatihi fil haqq. Rajulun atahullahu ilman, fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha." Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada apa nih? بسم الله الرحمن الرحيم. بإسناد المتصل إلى الإمام ابن حجر رحمه الله تعالى عن السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: لما جئنا سرف حضت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: افعلي ما يفعل الحاج غير أن لا تطوفي بالبيت حتى تطهري. متفق عليه في حديث طويل. Diriwayataken dari Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, qalat, dhâbu Siti Aisyah, "Lamma ji'na Sarif," samangsana dâteng dân kaulâ ka kampong Sarif. Hidtu, maka haid dân kaulâ. Faqala an-nabiyyu, maka dhâbu sè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "If'ali ma yaf'alul hajju ghaira an la tatufi bil bait." Alakowa, laksana'aghi dhinèng Aisyah. Oke. Dâ' ka bhârâng sè ngalakonè bisa orèng sè hajji. Laèn arep ta' tawaf bil baiti, Baitullah, hatta tathuri, sampè' soccè. Muttafaqun alaih, panèka èkamufakatin. Hadis careta'aghi sareng Imam Bukhari bân Muslim. Fi hadisin tawil, è dâlem hadis sè lanjhâng. Dan arèya sèttong kadhâddhiyân hadis lanjhâng sè ècareta'aghi sareng Imam Bukhari bân Imam Muslim, bahwa Siti Aisyah toman keluar sareng Kanjeng Nabi untuk haji dari Madinah dâ' Mekkah, menuju dâ' Mekkah. Neng parjhâlânan lèbât sèttong kampong sè èkoca' Sarif. Dimma kampong Sarif rèya? Arèya kampong è pèngghirân tana haram Mekkah. La para' dâpa' dâ' Mekkah. Tapè, èngghi, sebelum maso' dâ' ka Tan'im. Tan'im bâdâ masjid è pèngghirân kottha Mekkah, dhâddhi paniyadhâ orèng umroh. Orèng umroh mon dâri dâlem Mekkah entar ka Tan'im, aniyat pas maso' polè ka Mekkah untuk atawaf bân asa'i. Dari sebelum Ji'rana bâdâ kampong sè èkoca' Nawariyah, satèya anyama Nawariyah. Kampong rèya anyama Nawariyah, sè kona lambâ' anyama Sarif. Neng kampong jiyâ bâdâ sèttong rajina Kanjeng Nabi sè èkobhurraghi bâdâ è pèngghir jhâlân sampè' satèya. Siti Maimunah radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha ahsanat. Siti Maimunah arè èkabin bi' Nabi neng Sarif, bân sèdhâ neng Sarif. Lambâ' sè èkabin bi' Nabi sè èakad neng Sarif. Neng kampong rèya. Bân ternyata sèdhâ jhughân neng Sarif. Bâdâ èkobhurraghi neng Sarif sampè' satèya. Lo' èkobhurraghi neng Ma'la. Lo' èkobhurraghi neng kobhurra para sahabat sè bânnya'. Kadhibi' neng pèngghir embong. Bân toman ajâ èterabâs bi' embong. Èterabâs bi' embong. Para' èterabâs namong, alhamdulillah, mungkin orèng sè dâri ahli bagus, dâri ahli, iyâ, dâri ahli ghirah, ajuwangaghi sampè' embong tol jâ bilu'. Saharus loros ajâ bilu' sakonè'. Arapa? Karna bâdâ kobhurra rajina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, As-Sayyidah Maimunah, Al Sarif. Oke. Kennengnganna è antarana Mekkah Madinah, tapè lebbi semma' dâ' ka Mekkah. Iyâ. Sebelumma Tan'im. Marè Sarif mon dâri Madinah, menuju Mekkah, marè Sarif langsung dâ' ka Ji'ran, langsung dâ' ka Tan'im. Èkoca' masjid, sè èkoca' Masjid Tan'im. È dissa Masjid Tan'im jhughân èkoca' Masjid Sayyidah Aisyah. Arapa? Karna Kanjeng Nabi toman pakon ngala' niyat dâ' Siti Aisyah dâri masjid, dâri tempat Tan'im jâ. Iyâ, marèna Sarif bâdâ ghunong duwâ', anyama Ghunong Nu'aim bân Ghunong Na'im bân samacem. Bân kennengngan è antarana ghunong ghellâ' èkoca' Tan'im. Tan'im jâ dhâddhi masjid satèya, èghâbây masjid, bangun masjid, dhâddhi paniyadhâ orèng umroh. Bân Siti Aisyah jhughân èpakon ngala' niyat bi' Nabi dâri Tan'im. Oke. Ternyata, èngghi, Kanjeng Nabi bân rombongan Siti Aisyah untuk haji. Ternyata Kanjeng Nabi èngghi Siti Aisyah haid è jhâlân. Sebelum malaksanaaghi haji, haid. Maka molar Siti Aisyah. Rèng binè' nèser la, rèng binè' mon ibadah haji bân samacem kadhâng tor-bentor bi' haid. Dâ' remma Kanjeng Nabi kaulâ nèka haid, dhâbuna Siti Aisyah. Padahal kaulâ ghi' alako haji, dâ' remma. Oke. Maka arsa kasta Siti Aisyah. Kenapa kaulâ mè' ghi' kalowar taon samangkèn haji noro' sampèyan? Sakèng kaulâ haji taon polana bhâi atau bilâ laèn bâkto bân samacem. Oke. Maka bi' Kanjeng Nabi adhâbu, "Arapa kakè mè' kasta sè haji satèya?" Pola kèng haid. Maka Siti Aisyah adhâbu, "Èngghi." Maka bi' Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Hadza syai'un kataballahu ala banati Adam." Arèya parkara sè la pastè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka na' binè' na' poto, dâ' ka na' binè' na' poto Adam. Kabbhi rèng binè' haid. Bân sè sarossa makè haid tepang haji. If'ali ma yaf'alul hajj. Adâ' kalakowan sè èlarang dâlem kalakowan haji untuk rèng binè' haid kecuali sèttong, tawaf. Lo' ollè. Dhâddhi, bâkto nessa orèng binè' haid haji, aniyat, awukuf è Arafah, ngènep è Mina, nambu' jumroh, kabbhi kalakowan haji ollè èlakonè sareng orèng binè' haid bân nifas, kecuali sèttong, apa? Tawaf. Dhâddhi, kan coma mondur tawaf lagi. Orèng binè' haji, umroh, ternyata haid, mondur tawaf marè. Lo' malarat bân lo' bân apa, lo' kodhu kabingong padâ bi', ngghi, padâ bi' ghâmbhâr orèng binè' sè nya'-bânnya'. Ngghi, coma karè mondur tawaf. Karena tawaf padâ bi' bhâjâng. Tawaf kodhu syarat soccè dâri haid nifas, soccè dâri najis, soccè dâri hadas, kodhu notop aurat. Arèya tawaf padâ bi' bhâjâng. Mon laènna kalakowan haji salaèn tawaf, ngghi, makè dâlem kabâdâ'ân haid, sah. Wukuf è Arafah, wukuf è Arafah, sah. Ngghi, ngènep è Mina, sah. Ngghi, adzikkèr, awirid, dzikkèr haji bân samacem baca. Lo' napa? Ngghi, kèng Qur'an bân bhâjâng bân tawaf sè ollè èlakonè sareng orèng binè' haid. Oke. Oke. Jadi, Kanjeng Nabi dalam hadis itu aberri' jalan keluar. Oke. Dalam pelaksanaan ibadah nusuk, baik haji atau umrah, sè dhâddhi cobâ'ân dâ' ka orèng binè'. Oke. Maka Kanjeng Nabi nerrangaghi bahwa orèng haid bân orèng nifas essa laksana'aghi haji bân umrah. Sadhâjâ kalakowan haji bân umrah, kèng coma sèttong laèn tawaf è Baitullah. Dhâddhi, mon lagghi', mon lekkat ternyata enga' Siti Aisyah, ghi' lo' alakonè, la karè aniyat, marè aniyat haji, maso' haji, karena niyatta Kanjeng Nabi neng Bir Ali, neng sèttong kampong Madinah. Ghun kalowar dâri Madinah, Kanjeng Nabi aniyat haji bân rombongan. Terrosan, Pak, ka Mekkah, ternyata Siti Aisyah haid. Dhâddhi, Siti Aisyah haid dalam kabâdâ'ân niyat haji. Kanjeng Nabi, "If'ali ma yaf'alul hajj." Lakonè apa sè biyasa èlakonè jemaah haji, biyasa. Kabbhi. Dhâddhi, fikih sè bisa keluar dâri hadis ka'dinto, èngghi, ècegghâ orèng binè' haid dâri tawaf sampè' soccè. Karena soccè syarat èkaandi' essana tawaf. Bân nomer dua, ollèna ngalakonè orèng binè' haid bân nifas dâ' sadhâjâna kalakowan ibadah nusuk, baik haji otabâ umrah. Sabâb sadhâjâ kalakowan nusuk nèka lo' èsyarataghi soccè, kecuali tawaf malolo sèttong. Ngghi. An Mu'adz bin Jabal, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Hah? Apa? Untuk puasa Muharram ini disunatake dari tanggal saponapa sampai tanggal saponapa? Oke. Ya, dari pertanyaan, untuk puasa bulan Muharram èsunatake mulai tanggal saponapa sampai tanggal saponapa? Ada waktu. Ya, biasanya ulama banyak sè aberri' adat neng awal tanggal 1 bâri', bân tanggal 10 bulan Muharram. Oke. Dhâddhi, secara umum bulan Muharram la kala tempat èkaandi' pasa sonnat. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Afdhalus siyami ba'da syahri Ramadan asy-syahrul ladzi tad'unahul Muharram." Palèng otamana pasa sonnat samarèn pasa fardhu bulan Ramadan, pasa bulan Muharram. Wa afdalu, ngghi, as-salati ba'dal faridati qiyamul lail, ternyata. Bân palèng otamana bhâjâng samarèn bhâjâng fardhu, bhâjâng tangè malem. Dhâddhi palèng bhâghus pasa sonnat, namong bi' ulama ètafsir, pasa sonnat sè bânnè jâ-rajâ. Mon pasa sonnat secara umum, pasa sonnat secara umum, è dâlem bulân-bulân molja palèng bhâghus neng bulân Muharram. Tapè lo' bisa mennang dâ' ka pasa sonnat Arafah. Mon tong-sèttong, mon perbandingan satu-satu, pagghun anuan Arafah, pasa sonnat Arafah. Pasa 6 arè marèng bulân Syawal. Pasa 6 arè bulân Syawal, pagghun lebbi utama. Namong mon apa sè umum sè lepas, pasa sonnat sè lepas secara bulanan, maka palèng bhâghus neng Muharram. Mangkana bi' ulama itu pasa sonnat sè lepas, sonnat mutlak. Nèka kaulâ pasa sonnat lagghu', nèka kaulâ pasa sonnat lagghu', palèng bhâghus neng Muharram. Lebbi-lebbi neng 10 pertama. Dari tanggal 1 sampai tanggal 10 Asyura. Ya, Pak, lebih banyak. Dan bâdâ informasi dari Siti Hafsah, dari Al-Hafidz Ibnu Hajar, nyarèta'aghi sèttong kitab dari Siti Hafsah, bahwa èngghi apasa sèttong arè neng bulân Muharram, ghânjhâr padâ bi' 30 arè. Padâ bi' sabulân. Pasa sonnat sèttong arè neng bulân satèya rèya, padâ bi' apasa sabulân. Yâ, mon apasa 3 arè, padâ bi' apasa 3 bulân. Apasa 4 arè, padâ bi' 4 bulân. Oke. Pasa bisa jadi ghânjhâr lebbi, kenapa? Sampai 12 padâ bi' sataon ghânjhâr. Jadi, paparèng bân keutamaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala wasi' luas. Bân Kanjeng Nabi adhâbuwâghi salanjutnya, oke, bân palèng bhâghus sabhâjâng, bhâjâng sè marèn bhâjâng fardhu, bhâjâng malem. Sènga' sè èkoca' qiyamul lail, lo' kodhu tahajjud. Lo' kodhu tahajjud, sè èkoca' ngodhi'in malem, lo' kodhu kalabân salat tahajjud. Salat mutlak, salat istikharah, salat hajat. Kèng sadhâjâ salat malem sampèyan mon marè tèdung èkoca' tahajjud. Meskipun lo' niat tahajjud, tapi ada usolli sunnat tahajjud ada. Karena kiai. Kabbhi tahajjud umum. Sadhâjâ sonnat sè èlakonè marè tèdung, bahkan makè tèdung maghrib. Dhâddhi tahajjud. Aniyat lo' aniyat. Salat hajat, salat istikharah, salat mutlak, salat kabbhi tahajjud. Mon èsa'aghi marè tèdung. Dhâddhi lo' osa niat usolli, bânnè lo', bânnè kalèro, bânnè kaulâ lo' ngalèroaghi. Lo' anapa sampèyan niat usolli sunnat tahajjud? Lo' arapa kè? La kala tahajjud, kèng kalabân salat marè tèdung. Tapè kèng orèng kadhâng, èngghi, ulama ada usolli sunnat tahajjud ada. Sampai kita. Kabbhi sabhâjâng malem sè lakar èlaksana'aghi marè tèdung, bahkan makè tèdung maghrib, marè maghrib terdep sakejjhâ', pas jâgâ polè, Isya abhâjâng, apalagi abhâjâng malem, dhâddhi tahajjud. Witir, istikharah, hajat, salat sunat mutlak, mon la èlakonè marè tèdung nyamana tahajjud. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi neng hadis, nah, gitu, "Wa afdalu as-salati ba'dal maktubati qiyamul lail." Kaya sè koca' manjheng malem. Nanti ngodhi'in malem, lo' kodhu kalabân bhâjâng. Tangè malem bisa kalabân Qur'an, kalabân wirid, kalabân dzikir. Èngghi bân palèng fokus kalabân bhâjâng. Bân sadhâjâ bhâjâng sè èlaksana'aghi marè tèdung, èkoca' tahajjud. Èkaniyat lo' èkaniyat, dhâddhi tahajjud. Mon orèng ollè, mon orèng aniyat, mon èkaniyat, usolli sunnat tahajjud, saompamana, iyâ, ollè yakin. Èngghi. Lo' ollè niyat ghânto kecuali marè tèdung. Masih koca' tahajjud kodhu ba'da naum. Ya, banyak persepsi salah paham è dâlem masyarakat. Namong bânnè pas kalèro. Karena pemakaiannya usolli sunnat tahajjud. Tapi insya Allah ghânjhâr dhâddhi sunat mutlak. Ada sunat tahajjud, ada sunat tahajjud sè khusus niat kaulâ sabhâjâng sunat tahajjud. Sè koca' tahajjud, sadhâjâ bhâjâng sunat neng lem-malem, kalabân niat ngodhi'i malem. Niat napa bhân, pokok èlaksana'aghi sè marè tèdung, nèka fatahajjad nafilatan lak. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatihah.